Bendiciones a todos los que sintonizan este mensaje del Ministerio El Sonido del Futuro. Pausa y reflexiona. En el libro de Mateo capítulo 8, verso 26, la palabra dice: Jesús les dijo: ¿por qué están asustados? ¿Qué poco confían ustedes en Dios? Jesús se levantó y les ordenó al viento y a las olas que se calmaron. Y todo quedó muy tranquilo. Y de esa misma forma Jesús te recuerda hoy que tengas fe, no importando qué viento o qué olas se vengan contra ti. Jesús está contigo hasta la eternidad. En el nombre de Jesús, amén y amén.